สมัยช่วยเลื่อนในเนียงจุดไลค์หรือจุดสับสไครป์ดำไปตัวตู้บานปอดเวียนทำไมตอนหายกาหนึ่งเทศนาวิดีโอเซ็งเซ็งเตียดบานกรุ๊ปเปเวียสับไงนี่รัฐสภาอเมริกันเวียไลค์กดจุดตีมวยกันนะปะปเจตปไตจะมวยกับมะกันนะปะซาเทระนะรัฐเวียมปงเวียมปงชโลกเนี่ยได้ใช้ใช่ไหมนะ ហើយពួកអាអ្នកនយោបាយអស់ហ្នឹងវាខ្លាចឆ្លងវាអត់មកធ្វើការទេណាដោយពីមេហាស្ពីកើ of the house Nancy Pelosi វាអត់ចង់មកធ្វើការទេណាអូដូច្នេះមានតែពួកសាធារណរដ្ឋប្រមាណក្បាលទេនៅព្រឹទ្ធសភាមកធ្វើការអាពួកតំណាងរាស្ត្រគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យវាខ្លាចឆ្លងវាបញ្យុះឲ្យមនុស្សឆ្លោះគ្នាប៉ុន្តែវាអត់មកធ្វើការទេ ຈັ່ງໂດຍສາແຕ່ລັດສະພາຄານາຂ້ອຍຍົມຣີເຟີທູລັດສະພາຄືຂ້ອຍຍົມຣີເຟີທູ House of Representative and the Senate ນະຂ້ອຍບາດເຄື່ອງຫນຶ່ງຕິດພວກກະບາລຂ້ອຍໂດຍຈະຈັງເພິກຈັງກະບາລເພິກນີ້ກະບາລນີ້ຈັງດອລແລ້ວເນາະນະຕິດຕິດນັ້ນອັດປະບາອັດຕິດຕິດອັດປະບາ đặt phơi bùn mai đi, bộ cái bao nhiêu về luôn đi. À, cái lái anh về thuê cá cái hai thà House of Representatives, hai à Principia cái hai thà Principia cái hai chữ ông lấy thà the Senate, ngã à cái lái anh về thuê cá, hai mà nước là chữ Principia cái hai Senator. Đòi xa bộ anh này này vô bài về lại bật cắt. หายอากูวัดดับปมบุญอารุกฉลองมาปิจันนั่งเวกับปุ้งแต่ฉลองจวบเล็กมวยในสกอเมริกขมิ้นอัดกายนะกระเทือกฉบับดำใบกาเปียเนี่ยประกอบมุกระบอดเองนะหายอัดเมียนอัดกายนะโยจะตกนักเทือกฉบับดำใบกาเปียสถาบันเดในสกอเมริกนี่ดอยซาแต่สไรเพียบแต่คลังเปย โอ้ตีหอถ้าพิ้วโจลเตยวันในขนมหางขยมนะให้สลับแต่เวลือโซ่ท้าหางขยมนั่งเมียนพิ้วดอกเตยฉลองโรคนะหรือก็เวดดังท้าบอกกับเลิกเธอการในขนมหางนั่งเมียนฉลองโรคให้บัดเตยควอรันทายแต่ไอ้นะบาดเตยบัดเมียนมนุษย์อาจประดังบาน ตัวใบชเนหรือจังอันนั้นสไลด์เดอร์ตุลาการปัตย์เวทอาจประดังบานบาสันนาจีเนตเตอร์ทเวการในโรงจะมวยให้ฉลองโรคก็อาจประดังแต่กายโรงจะบานมอกปีบัตท้าแต่กายโรงจะหรือกรมหนหรือก็ห้างตุ่มในนั้นอัดเรียบจำอ่อยตรำตรึทเวอ่อยเกี่ยฉลองจังอะโควิดดับผมบัวเนี่ยอเมริกฉลองไปจันเนี่ย เวทเพื่อเอาเมียนกาตุ้งลายเนื้อกาประดังประดอลขณีดอกคลังนะเวทตัวแต่ปู่อาจอยมรายหนึ่งสเพนังเธอจะมาปล่อยเลื่อนดำไปเป็นเจ้าจะมาทางในขนมกาสมัยในเมียนในอสันนรกอัดเมียนเนี่ยนะอาจประดังเนี่ยนะบานนี่นะเวทตัวแต่ปู่อาจอยมรายหนึ่งทุบตัวเตะประยับเธอจะมา ปัญไตปุอาจจะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้นึงเวียไล่รถปูนอ่ะโดยให้นึงเวียไล่แต่ชโลกเนี่ยเราเวียงกันนะปะปัจจัยแต่ปัตย์นึงกันนะปะสารรถเวียไล่ชโลกเนี่ยโดยเช่น everybody in the United States is vulnerable to dangers of being infected or being sued มันนึกคบคเนียในน้องสหรัฐอเมริกนี่อาณาก็อาจประดังอาณาบานนะอาณาก็อาจเจ้าอาณาบานไปพบว่าอัดเมียนฉบับซอกกาณาเวสไรเปกาณาเวียนฉบับในน้องฉันเปกอารัฐสภาให้นะประเทศเพียงตั้งแต่เธอกาอ่อยเลื่อนดังใบบังการฉบับกาเปียพ้องอปธรรมพ้องแต่เลือดสเพียบกาขย่มเยื่อเรื่องนี้บองพระองค์ในสโลกไม้มันสายโยเลยไปพบ ไปปุ๊บไม่บ้านมันสายยศไปปุ๊บบองพระโอนโยลเคยทำมนุษย์เยื่อเวียนเมียนแก่ด้านกำนัดในการตะตุลขอตรัย
nơi sọc ni vì miền đàn cầm nót này cả tựu khó trớ bàn tay sấy sấy lang tựu là cả nè anh chẳng hai bàn chia nè bà có một cái bó kê miền cả bùi bà rắm nè xong bây giờ sẽ là riêng nè bọn bọn bà sẽ là nâng ai kê chốn hay con sạch chạp đàn bà riêng sạp ta về chlong hai kê rô khơi nha chlong đòi xa ca thuê bà hẹ nà muối kê bà đăng bàn nè bọn bọn vì chỉ ca bất nè tới đó tổ là ca ai cắt khó cắt trời con tay viêm bồ tục hay à ca bồ tục nơi sọc ẩm rễ ọt miên xâm lạp khả tê ẩm bồ tục nơi nông sọc ẩm rễ cứ về là hai cặp bào về là hai cặp bào các bạn bổn à mấy tới hai tha là hai cặp bào cứ về ở lôi bà kể phải đăng khi nhóm nhóm lại tổ là ca nhóm tới miên mê thì vi ca bê khi nhóm bà khi nhóm chứ nè cái đây của nhóm ở lôi họ mơn đây hai phía chán à nè phải đăng ở lôi tê nè bí phố về miên á về miên à bộ advocate về miên bộ cái hai bộ mê thì vi đại sản xóm rương đại sản xóm rương đang bay chứ nè đấy vô lôi chạy nè chẳng á bọn phổn chẳng nơi sọc ẩm rệt nhí cao na kê nì dì bởi rương chấp bắp kê pân tà lơ bộ à choi mrai mì choi mrai nơi sạp hề nâng hay công chờ lom nà khi ông ạc miên tờ ca hai vi ai ở đông mê đê nế vì bố dương bó chân out ai vi vi chê kênh chè dương hay vi bố cà lùi nè vi bố cà lùi nè vi xì bạc khai thôm thôm à lời nâng tầng bạc tầng bì nâng ạc miên nế bạc tầng bì nâng ạc miên à nà thư ca thầm thờ tê à bạc Republican à bạc sao thê rốt vì xâm rạch ấy ọt bán ấy bởi bố vì phía tạch hay chấm nay bùa Democrat phía chán vì ọt thơ ca tế mi bà lưu xuôi ọt buôn bạc nè vì chì ấy vì chì bà thiên rọt xa phía nè vì ọt thơ ca tế bà vì hiếp chăm lôi chai ấy à nâng vì chai hay vì rích quân bà vì ọt thơ ca tế cái khi nhóm mến bạc vì thế khi nhóm mến bạc Democrat khi nhóm mến bạc Republican bà nó khi nhóm chăm phía bà ôn thà viên chăng viên chẳng đoàn chẳng tới á nè để ruột si thuê ca rư có sở tháp ban ai kể chuẩn nó cứ sập ngay cứ miên ha nị phê miên ha nị phê thà bởi vì miên ca ấy bắt đăng bắt đón lá vì tay anh ta miên ca bắt đăng bắt đón hay tụ bây chân nè rư chanh cái đó cứ vì ọt lời cứ vì ọt lời nè và nè khi nhóm ấy nó nhóm sai phê tê nè con mì chào nè mà bắt đăng khi nhóm ấy nhóm xẹt khao sleep hay nhóm hỏi ai vía hãy vô tật đâm tật bay vô tật mùi phát ta hãy chẳng phát đăng ai nhé xét khao sleep nhóm à khao sleep nhóm để nhóm sleep dù hốt ta ai vía ao vô tật đâm tật phát anh khá miên lôi đi hãy sốc ẩm rích hãy miên vô anh băng chào đi nha bà hãy bà cái phát đăng với anh xét khao à anh thế cái đồ ai mơ tiên nè nhóm phép tôi là chất xương chẳng bàn hồ sĩ bàn nơi sọc ẩm rích nha, lấy đồng bụng chlong cắt hà nịp hình chẳng chứ à krom hôn thông thông á à krom hôn thông thông về bụng chư cơ bà à krom hôn thông thông về bụng chư cơ bà chẳng mấy cái ọt phát đăng thế à hàng tôi đôi khi nhóm nó bố cái đăng tha à tầng áo sẽ bày lương nó ọt miền lôi ta phát đăng về hồi khao sleep ôi sáng áo phát à chẳng cái ọt phát đăng khi nhóm mê à hàng cái bây cái bốc ma ma pa pa store cái ọt phát đăng nó Macy Bloomingdale Saks Fifth Avenue, Brook Brothers, Target, Express, Gap, Nike, cái phát đăng à, hàng tùm tùm. Chẳng nơi bị bác trở rắn sai tại cách với nhé. À, bộ hàng tùm tùm nông việc cùng phương tại độc đàn bộ hà nẹ này vô bài. Áo hiếp chấp mắt đâm bây kp bà mình chẳng thế. Cái phát đăng à, bọn bổn. Hay khi ông đi dây đường ní, bọn phụ nó sọc máy, để ọt sau dôl bì ạ, phép sọc máy ní. Chúng ngó mấy cơ bà đăng tư bê, sọc ní bà đăng chăng ai? Đăng chăng ai? Bà đăng chăng? Sọc ní, sọc chăng? Né? Hai sọc ngay nâng, à, system công tệ, bà bôn riêp chom rọt nâng về rừng môm đi. Né? Công tệ bà bôn riêp chom rọt nâng về rừng môm đi. Sóc ẩm rích nhé, đời xa về miền à structure cái set up màu rừng mồm á, có mấy ở lông á,
à lúc đòi xa ấy đòi xa ta demand cái gì cho gì ạ bị chia thập tay lại nông con ạ hai đứa kiếm chỉ miết đó à vậy là hai đứa bị chia thập tay lại nông con ạ cứ mình nu ắt dục dục cái này kiếm práp á sủng cung na cái đó tụ bay bắn na cái đó ao tại mình nu chập đam chốc dục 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 cái này mình nu chua cái này sủng cung năng bạn bạn mình tên hay sắp ngay nếp vì ấp đi vì ấp toàn bạn mình tên này bàn tay bà sân na chia mình đọc ra về bà nhé chắc ngay bàn nơi sống đi tầm nang ri ấy bất tập ấy khi ông mình đai đó khi ông mình đai đó cổ rốt vô à đai ngon hơn đi vì vô khi ông đang cái dai vía hay khi ông mình đai chặt tục tha à na smart trăng nâng bị chia chuyện đi bà phải cho bà nát tìm mùi tìm pi với thơ ca là ồ ta phải cho bây à nát với chụp thơ ca là ồ chẳng hãy bàn chuyện nơi không sọc ẩm rấy nhé kì miền à nát đấy đôi bà thêm đây nhé cái áo thơ phùm bay cho nam đi nế ta hô phùm bay cho nam bà đại cài nế ta hô phùm bay cho nam bốc ở lùi cài lên là ngài hay ta hô phùm bay cho nam có về mình chẳng đi hay sắp thằng ngay nâng rừng bốc ở lùi nơi không sọc ẩm rấy bì phùa à rọt sắp hê ở miền thơm limit ở miền cẩm nát anh nát đó nè dễ khơi nhé đôi khi mình phải lúc suy mình ấy đang việc thưa tầm nang ria du là hốt đầu việc bốc lui lên thưa ca ca nè lên thưa ca ca hay apu republican nó còn chẳng đây đôi tắc nia nè đôi tắc nia thì anh ông hai bộ bộ ở miền là cái term limit nè nè anh ông chẳng chẳng nơi không sọc ẩm rí nhí vì mình đo thân nạ đua lê tại mà nẹ kì kích rương lục bà bán chì chiêng vì mà thưa xây xây nâng cứ thưa đâm ấy ai mà nu nâng á căn mà xin bùm rá xây va căm ấy nâng ai khliết bì khnê bì mẹt nế bà xân là chì kì phát đăng kì thắng kì mau đo hang dương nâng chừng yết mà nư chô chết khnê dương bằng hai tuần là ca thả mà xin mui mui rồi có ốp co mui mui cứ đặc biệt này bị mệt à lấy nước nên supermarket đặt lại kết lối với lại cashier nữa nè mình vui với bọn phụ tam supermarket tam department store rực tích tìm mui cứ mà xin kết lối nè để cho kết lối với nó cashier nữa cứ cái cặp bình thôi 95% hai cái tùm lang machine tùm lang machine hay à anh nó kêu self check out cứ dương tới đó dương admin mà nuôi mà bầm ra dương cái dương vô cái van tới dương scan tới hay dương kết lời và tôi mà tiết à self check out vì môn thử rút cháu thằng o vì phụ vị chết nẹp bị nhé chẳng cái thử thử self check out of the space bộ môi phịt bị kia tới bộ bay phịt bị kia anh đang mùi hai đọc bê kê bằng rít à distancing nâng khăn bê nhá vì mình si à tây cả là không store à vì mình si à tây cả là không supermarket vì si tây cả là này tì thật lê nè đôi vì si tây cả là này tì thật lê miền này thả mấy miền này thả a lot of money miền này thả supermarket muối thời trao space chả nè space cứ lôi bằng phần đầu tiên họ thật đặt cái lại check out bị đám đặt phần bay thời cắt pi trao đặt bàn được phần muối đi rứa cắt bay trao lại chẳng được nè đặt bàn thật pram mẹ nè nè đặt bàn thật pram chẳng đặt bàn thật pram à cái lại check out nữa về city clear hay cái nào city clear cứ về city lôi bộ tì thề nó cái băng lôi á chẳng về xì lôi chẳng đam bay đam đọt đọt pe xì lôi chẳng cái tại thời mày cái thời york à thay để cái khát lơ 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 tì thề nó cái vô mà bốc nông tầm lại tầm nền ban sẽ cái đây thằng mày ban sẽ cái đây thằng à tầm nín để phải chia cho anh tính nhá nè từng nhom từng kia nó ao từ tinh cứ lang thay lang thay sớt bỏ ổn mấy ban việc lang thay bị po à cô vết những việc tiềm tê áo mình nút nơi ngay bị nè
hay bọn phụ ông khác giờ khởi nắng ắt ắt đặt mà nuôi hỏi kịch lôi á cho bà chỉ thao chiêng môn ắt thao kì pi pro pel kì rơ mà xin kịch lôi cha cháu đặt mà xin kịch lôi thay cứ kịch bằng lôi trả nè nè the replacement of cashier machine of self checkout machine will cost supermarket and department store and businesses a lot of money. Chăng cái thử vô một bay chạy đồng bay vô tự bốc nâng tùm lại tùm ninh đồng bay ở tùm ninh lại tùm lại dương tăng ốc nha nâng tăng khiêm tăng ấy nâng nè nè nâng dọa mình nâng trừ bong tùm lại tùm ninh ở tùm lại đồng bay tùm lại tùm ninh nâng cái vô tự bong à tùm lại mà xin để cái replay nâng that how's the business do anh nâng cứ chia lập viếp để cái hồ xì hãy bong phong ọt vô ọt đắng ọt chạy chó là văn lang thay văn lang thay hai trong thư ba tạc cam mày văn lang thay còn đang thư ai kê đây bị buộc ba sân là chỉ buộc mi cầm chân à cầm chân nơi rất sắp hề nâng việc chân chăng hai viết bà khâm về thắng tùm nánh lang thay thử miên ca trụt bình nít supermarket rưu có department store kê thật bắt thuê à kê bắt thuê à kê tổ hồ sĩ tạc lại nà để kê hồ sĩ bàn thề bí phố nơi khăn ông business kê ọt kích chê nè dô bái kê kích chê economics chùm nay à nè nè dô bái vì ọt chê kích economics thế vì kích chê politics chân mình nữ dương khó khăn nè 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 bố à nè ông côi rốt sắp hê nơi bất sắp hê ọt chê kích lôi ye nè so their head is spinning in politics nè hay chấm nay anh ấy Rossi khu cấp ba về ắt vừa chỉ mui năng politics thế khu cấp ba về vừa chỉ mui năng economics mình nói dơ chăng á chăng đôi chieng và mà thơ năng mình năng à chieng nó một chém đôi khi ông thầy bà về máu về thử phải bà thà nơi khang kẻ năng kê thử thưa mất ao credit card na bàn thân nia kia năng cùng ao nhiều số hay đọ chanh đọ châu vì bố về chụp cái ai đó là chụp mê rốt cho ngọt chẳng cái thử thử swipe swiper nó cứ mình mến ao dưỡng vô từ nhuất nông à run đôi run ATM đê cứ dưỡng đọ à bank card dưỡng dưỡng cả nó thơ chở lô chẳng tới lưu sâu vip vip lưu sâu vip chẳng tới dưỡng tình như vàn bàn vì bố ta nhuất cho nông à hốn nâng hay đọ chanh mà vĩnh kể khai card COVID đọc bầm buồn chẳng à credit card để phở nâng nông sọc ẩm rích nâng kể go to à kể hào tha swipe without insert bị đám cả nâng kể trong cao card kể tờ số nâng tình nông với tiền cho khảo à lỡ ọt tề hay cả nâng kể trong băng lưới kể tờ số tờ nông run nâng kể đọ chẳng như vậy nhà lỡ kể mộng thứ tam khi ôl mình đi thay dừng can card chẳng nữa it's a chip nè it's a chip activation dương cả này vô từ thưa chẳng tới lưu sâu biết kết lôi dài nè cái thưa ơi sủa chẳng đam bấy cùng ơi mình nuốt đại can ban ân tiền ban credit card nó việc cạo ruột ok à nó mui từ à mui tiết mà xin từ ngay việc kia bị mệt nên cái bóng thưa bạn tha à chiên nó về mạch bây giờ phải nhóm trả nên bị buồn nhóm về nè thực ca khang mà sinh khang computer nè nè chẳng về mau đó về cái nền dây tới bà nè it just swipe bên đây đôi scan chẳng bên đây ọt ọt sổ châu lì nè bệ đúng chẳng cái tờ thư à nắng à chẳng ai bàn chiêng phải nhập một thư từng ngày sang ngày tết nè nhé hay chiêng nó một thư ọt kịch lôi nhom tới bên tay mà khái cái vô nhom bên bốn đam bay thưa ao à một rồi bỏ nhóm nó về toàn giờ mai đôi kế rồi còn khôi khá nữa mà khai nhóm pelpon bấm pelpon đô la cái đó nhóm pelpon à nẹp rồi mà thưa nó nhóm ập chành lôi cái kế đấy bạn làm hẹn free đấy bọn ổn it's a free country but nothing is free nè chẳng chăm mà sọc cơm mà ní it's free nè con tay đọc bị bong bong cầm lăng hay nên chỉ vịt sọc sẽ rấy đôi ẩm rây căng nè it's free con tay là hay cặp bào đôi khi bọn phòng đôi khi
7,000 ខែ 7,000 ណា មួយ ខែ 7,000 ផ្សាយ ពាណិជ្ជកម្ម មួយ ខែ ដូចជា 7,000 កាន ផ្សាយ ពាណិជ្ជកម្ម ណា អរ អញ្ចឹង ណា ណា អញ្ចឹង ស្រុក អាមេរិក ហ្នឹង កែ ចាប់ ដើម កែ ណា កែ ហើយ កាន ណា កែ ភាសា អង់គ្លេស គេ ហៅ ថា investment គឺ អ្នក រក ស៊ី ទាំង អស់ ទាំង ស្ថាប័ន ទាំង អស់ ឯកជន ហើយ នឹង ស្ថាប័ន រដ្ឋ ដូច គ្នា គឺ ត្រូវ កែ đó cái chai lôi á, đó chai lôi á, sẽ tha ban rót tới thơ mấy, tầm lá ứng bồn đà. À rót nữa, đại về chai lôi nữa, bùa à rót sắp phê, à rót tha bị ba, à prit sắp phê nữa, về tầm lá ứng lôi, về tầm lá ứng bồn đà. Hay chùm này, business, về ọt miền bồn nế, bì bố, nè, đề hồ si, business, ọt ai tự vô bồn, bì nà nà ban tầm lá xây và cam nâng tầm nền. You see? Nế? Nhưng chẳng à, cô vật đọc bầm bốn nế, khát chở na bong ôn rọp mơn rọp sàn liên nè nè rọp sàn liên nè rọp mơn rọp sàn liên nè rọp mơn rọp sàn liên hai xây va cam từng o tăng bị chua chua lấy cái đói còn lang thay đài bị pro chiên để chôn mau nắng tim mũi cái thử tu sa đẹp dương ở dương tục tì thề ở kề tì pi dương ở trong chuột một kế kế ở trong chuột một dương lang thay từng ah say cái lang thay này, nè trillions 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 of dollars, chẳng bị phục lô cả, mà đó là sao mai cô vượt đọc bằng buồn đi nè, nè, bong pa ôn na để nơi sản nóc sọc sờ bài á, thử mình tăng sai cái vật, bong pa ôn na miền lôi ping cái bao á, nè, nè bong pha ôn na miên lôi pinh kapa thử bà giặt kapa là hay ọt miên pêl sà bái dù tiệt tê bí bố à cô vật nít vừa ao everything change sà bót kapa ho bị đám tư mau sọc ẩm rích tập bí bòn anna cốt bà hai chết buôn bòn nè nè nhám nung côm sọc khmai ta bà hết tự bong tự đinh tông tin nằm bây tư sọc khmai bạn nào nâng cái châu chất niềng ôn cái nơi sọc khám ái à nâng mình chư cơ bà là chèm sọc tê bạn tái xây bột bào hóa về thử lãng buôn bòn mạch bạn về lãng buôn bòn bì bố mình tử bị đám kì thuê cơ ấy ở trường yết cối bạc cái anh đây nè nơi lươi cơ bào hóa đàm bấy áo ấy à bột bào hóa về thao à lời nâng à cô vật đọc bùn bùn nâng về thư tục chẳng kì thử cắt cơ ấy đàm bấy áo mà nư cối bà lọ bì nè nè bà lọc bị kia làm bây cũng áo tròn rứ mũi có cả ấy mũi tới cả ấy mũi cái đạn cả chọ cái đạn cả chọ cả xu á miền này thà dương mưa tới kia kì mưa tới dương bàn tay miền này chật niềm hết bàn tay cái đạn cả chọ về dương quy nó không có bao hóa cái đạn cả chọ tới bà to mà tiết à đạn cả chọ năng hai lại lô về tròn cho bà xanh này chỉ cái thơm mát rồi mẹ bị oxygen à mass plastic lẹ bị lơ từ bộ bao hóa máu hay dương đặt filter tới dương vô sổ cho màu đó là na dương chụp chi bao hóa dương đặt filter của vật cháu à mát nước này đại oxygen à mát nước này đại chắc mà nè nữa từ chia nè diên à nè avoca à, bóng phong đại khi nè avoca à, đấy nè avoca à, về miền pẹt cho màu về đôi dương pilot chẳng mà nè pẹt anh ông hay bờ sân chia cặp bao hóa distribute such oxygen gear à nâng sự vật bao hóa buôn pon này nè dương chi cái bao hóa business class với thay của mua impel pon từ sọc máy để sai cái ai thùng dương chi first class mà mơn từ mơn pi pon từ la nè chẳng tới thay múc cái sự vật bao hóa từ la ứng thay tăng khả năng sọc tăng cái sọc nè pi pon cái ai trai rơ ru từng o rơ ru từng o hãy bẹt mắt thôi mà đã ở bàn để bí bố vì ớt ca bê khá nè nè chẳng khi ông này dễ em bí ca lùm bà tại tình tâm khá nè khi ông này dễ em bí ca lùm bà khi ông práp tùm năng là ồ đài về miền tùm năng là ồ à mình nâng này dễ bí tùm năng mình là ồ nè à nâng dễ bí tùm năng mình là ồ bà sân chí à cô vật đọc bằng buồn nâng về nơi chlông lô đọc bí bòn phai môi à nâng dương về dạp bằng tay miền rương là ồ khá nè rương là ồ เรื่องละอได้ขยมนั่งจะเมียบคือเรื่องวะสั่ง
hay khi ông này dây ở về chơi anh ta cho nè khi ông này dây ở chơi anh ta cho nè à pro ha chêm mau pi hải nâng về chia sát nè ruộng ban chia đăng thạch cài đăng nó à phơi ok chăng chăng hải bà hải đăng hải châu mau sắp anh chạy mấy có hải mình từng ngọt nâng cái lại nhà anh thử mua hải mua pro ha chêm hải mau mà bắn của mua đập crop bà clay bà vén phải pèm hai mà bà ha chê mà anh mình thấm tập bánh các ba là anh thế anh nhọt hai bánh bị chặt ở đặt cái đồ ấy tiệt nè anh chẳng hai à ôn bà ha chê hai anh cho cam cho pia cho mũi anh thế à lời nữa anh dây cho bà anh ọt khăn ngài anh thế nè anh ọt khăn ngài anh thế anh dây lê nhé phần anh block ai sân ok nhưng mà bạn khăng đi à ní sẽ tập bộ comment đại về bây giờ này dây say trong live show nó về màu rồng khan này khi ông block về cháu về đồ chung một mấy nè về đồ chung một mấy đồ sim card ấy chẳng tới cái bàn account mấy cái màu hay cái đặt chung một cái bà ha chêm lâu về miền bà ha chêm mà nó chêm bà ha về bắt nè bạn về chụp snipe khi ông đây à nông nô ខ្ញុំបានខឹងនឹងវាទេជាប់ស្នែងខ្ញុំបានជាវាខំប្រឹងមកអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយរឿងល្អជូនលោកអ្នកស្ដាប់រឿងល្អគឺរឿងវាក់សាំងណាមានក្រុមហ៊ុនមានក្រុមហ៊ុនមួយនៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកគាត់បានជម្រាបទៅរដ្ឋាភិបាលអាមេរិកថាគាត់មានផែនការវាក់សាំង2ផែនការផែនការវាក់សាំង2ផែនការបាទក្រុមហ៊ុនណាក្រុមហ៊ុន Pharma ក្រុមហ៊ុន Pharmaceutical មានន័យថាក្រុមហ៊ុនផលិតឱសថដែលជាក្រុមហ៊ុនធំនៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកនេះគាត់ជូនព័ត៌មានទៅរដ្ឋាភិបាល Donald Trump ថាគាត់មានផែនការវាក់សាំង2ផែនការនៅក្នុងផែនការវាក់សាំង2ផែនការរបស់គាត់ហ្នឹងគាត់អាចចេញវ៉ាក់សាំងក្នុងខែសីហាតុលាខាងមុខនេះណាប្រសិនបើ FDA ពន្យាការត្រួតពិនិត្យណាហើយបើការត្រួតពិនិត្យនោះបានជោគជ័យហើយ FDA អនុញ្ញាតឲ្យប្រើប្រាស់វ៉ាក់សាំងនឹងចេញខែសីហាគឺជាតំណែងល្អខែសីហាឆ្នាំ2020នេះក្រុមហ៊ុននឹងគាត់ថាគាត់អាចចេញវាក់សាំងក្នុងរវាងខែសីហាដូច្នេះសីហាណាណាណាសីហាខែ8មែនទេខែ8អញ្ចឹងហ៎ខែ8ហ៎សីហាកញ្ញាតុលាវិច្ឆិកាធ្នូសីហាកញ្ញាតុលាវិច្ឆិកាធ្នូណាគាត់ថានៅក្នុងរវាងពីសីហាទៅដល់ចុងឆ្នាំដាច់ឆ្នាំ2020ប្រសិនបើបានទទួលការអនុញ្ញាតជោគជ័យគាត់អាចបញ្ចេញវ៉ាក់សាំងបាន275ទៅ100លានដូស275ទៅ100លានដូសហើយអាចមានលទ្ធភាពបញ្ចេញវ៉ាក់សាំងបានរហូតទៅដល់360លានដូសប្រសិនបើអនុញ្ញាតឲ្យគាត់វាយតម្លៃវាក់សាំងណាវាយតម្លៃវាក់សាំងកុំ regulate អាតម្លៃរបស់វាក់សាំងភ្លាមអនុញ្ញាតឲ្យគាត់ឲ្យគាត់គិតលុយវាក់សាំងនឹងបានខ្លះដល់ពេលព្រោះវាអញ្ចឹងទី1ក្រុមហ៊ុនអាមេរិកនឹងគាត់ស្នើរដ្ឋាភិបាលថាបើ FDA ពន្យាក្នុងការត្រួតពិនិត្យវ៉ាក់សាំងនឹងឲ្យបានជោគជ័យគាត់អាចមានវ៉ាក់សាំងសម្រាប់ចាក់បង្ការរោគចាញ់ប្រើខែសីហា
nơi không sự mất tập hiệp phân lực cảm để quạt miền sạp quạt ai phân lực đạt bàn đồn mà rồi liên đồ bị khai xảy ha cả nhà tổng la với chúng ta thân ú quạt ai phân lực bàn mùi rồi liên đồ không mùi đồ cứ mà mùi đọp mà còn đọp mùi còn đọp cứ mà nâng vạ sang mùi vạ sang mùi xâm rạp chắc bằng cà rốt lơ mà nụ mà nè gót ác phở lết ban mà rồi lên đồ không có bác sử tê không xâm hạt tập hiếp phở lết cam bảo gót tại bà ác này nhát ôi gót vì tùm lấy lơ à tùm lấy vạ sang nâng công toàn regulate gót khlang bê bố cứ gót ác gót ác đạc tùm lấy vạ sang nâng gót nâng dốc à potential potential tiếp xa là cái hạt sạc đa nó bố rư lạc tập hiệp để con ai lụa vạ sang nâng ban con ai tư xong ăn ở tiến bì nẹ vị này dục ok khi nhóm dây xa thầm mây mà đoàn tiền khi nhóm cổng hôn phở lật ở sọt à rung chạ phở lật ở sọt khi nhóm nâng miên sở mát tập hiệp bà rọt thà phị bà anh nhát máu vạ sang nâng háo khi ông ai phân lết bán nông dạ bê bì xây ha ca nhà tổ lao về chứ gà tình hữu khi ai phân lết bán mà rồi lên đọp mà rồi lên đọp tái bà chong ban chân an chiền nâng cổng hôn khi ông nâng trời đá tư ông kia vị nị dục trời đá tư chuộp sẽ thay thông thống chuộp mù là thôn thông thống đảm bấy ai kia vị nị dục cứ báo rung chạc phân lết bắt đầu đám bay ao kỳ vị này dốt nè để kỳ đạn lôi kỳ thở ca chùm nanh kỳ thở ca chùm nanh đại nơi không vị này dốt phía xa khám ai bị đám kỳ hào pallet investment need to make money à nóng khám ai kỳ hào pallet pall lô hay nâng lô đã sẵn á nâng phô pallet à lấy hai kỳ chụp ra gồm đăng kỳ chè miền biệt thầm mày bắt đầu biệt thầm này kia bị đám kỳ hào pallet à nâng xa nâng biệt thầm dividends nè à, nâng mùi chân nhóm để chìa cổng hôn ở sọt nâng trời raise money trời bổ mô tốn đâm mấy bác rung chạc tốn nâng khi ông ọt ách đá được cháy kê đê nè nè khi ông ọt ách nè khi ông ọt ách được cháy nè nà ba nè tốn nâng cứ vị nỉ dục kể hai ta hệ ra nhau và thậu vị nỉ dục hình chăng bà nhóm từ dục vị này dục máu đam bệnh bà cứ rung chạm phần rì sự mặt tập hiệp nông ca phần lết cái tay ca chấm nành cầm hôn năng xong ạ này nhá rót tha vị bá cùng áo regulate tầm lại vạ sáng đam bấy cái lụa dục chấm nành nhá ba ạ này nhá ở cái lụa dục chấm nành hai miền lạt tập hiệp phần rì miền lạt tập hiệp phần rì vị này dục bảo kê à nông không xây hà cả nhà tổ lao về cho cả thân cái ai phần lịch ban bị bay rồi hà sập liền từ làng tràn chuyển năng này vạ sàng nhé ờ phần tốt mà tiết cầm hồn năng kế ban prap ẩm pi lạc tập hiệp đại kế prong thờ pro sân ba rạch thà hị ba ạ à, này nhát ai vạ sàng kế chánh cái ai cướp cướp không cả phần lết vạ sáng, sản phẩm hạ loạn làm đấy cướp mà bắt tay làm đấy bay rồi sai sập liền sam sập liền nè cái phần lết vạ sáng ai cướp nè hai cái ai phần lết vạ sáng ban bị trăm rồi liền đô từ mà pon liền đô sản phẩm bắt tay đầu tay đầu tay cài về làm đấy ដែលគេប៉ាន់ស្មានថានៅក្នុងរវាងខែមេសាឆ្នាំ2021គេអាចនឹងបញ្ជូនវ៉ាក់សាំងគេចេញទៅប្រទេសនានាបានយ៉ាងតិចណាស់500លានដូសហើយបើគេអាចវិនិយោគបានគេអាចបញ្ចេញវ៉ាក់សាំង1000លានដូសគឺ1បីលីយ៉ុងដូសគេកំពុងស្ទាបស្ទង់រដ្ឋាភិបាលខ្ញុំចង់ប្រាប់បងប្អូនថាវ៉ាក់សាំងមានលទ្ធភាពខ្ពស់តែគេត្រូវការលុយ
cái thời ca lôi cái thời ca lôi hỏi cái miền lẹ khăn bị pro cái chấm nái từ lơ sai anh tì hay bom ôn đây mình vô cả ta nắng bom ôn thắng cái ở miền chợ làm ở miền nam miền chợ làm tê bị pro cái chấm nái đam tôn ngal cái trái ngal cái chấm nái đam tôn làm bay sắc xa xa chưa cái ở đại nhóm mình phải áp mua cầm hôn đang bị bọn nhóm chọn ai bọn ôn từ đu research và tọa mà tiết nè nhóm tục pê là ai nè đại miền bình nhà không ai dương nâng nè đu hôn vợ phong hưởng nâng tam cả bất nhóm school cầm hôn đang cả hai nè nhóm school cầm hôn đang cả hai hai nhóm có tinh stock nơi không cầm hôn nâng đại có tinh hôn nơi không phải hôn nâng đại nè vấn đề khi ông chọn chủ nghĩa tha anh ông vừa chia lạt tập hiệp nơi sọc hầm đấy nhỉ chẳng bỏ cào với nơi về sổ sơn đạp vạ sáng rô khởi nè hỏi nâng nâng chập đám bậc quân tự áo FDA với nơi chạy ba FDA với nơi chạy nè bà FDA vinh chay bà FDA vinh chay ban toàn phê và sang tranh khai xây hà cả nhà tổ la với chữ ca thân nụ ca phán xe man là tập hiệp nâng tranh mà rồi liền đồ tại bà ạn nhát ai cùng ai thay ly regulate à tranh ban bay rồi hà sập liền đồ bay rồi hà sập liền đồ mình đây thả à chạm ban bay rồi hà sập liền bay rồi hà sập liền nè tại bà sân nó chỉ ạn này nhát và ạn này nhát là tập hiệp cái ai nâng bùng rừng bùng rì nơi không mãn khai nâng từ tôi nâng khai mê xa cho nam bì bòn phải mũi cái ai nâng phở lết bàn bì krai bì bùng pinh sạc đây trai ca nông xã rõ nằm rịnh hay cái ai phở lết bàn pram rồi bòn đô xa mẹ bì phục lục rứ có mà bòn lên đô mà phong lên đâu mình này thật bởi chí chôn mà bình lên nè à chạy bàn nè kẻ ở sọc ẩm rịch hai kì xoan này ra thật bởi kì bởi kì ai miền lạc tập hiệp rõ thai ba thả rõ ẩm rịch riêng cho mọi kì kì ai phần lịch pram rồi lên đâu nâng hay kì ọt lụa ai bà tê kì ọt lụa ai bà tê đại chương lươn tê kì bà chún priority ai à pram rồi lên đâu nâng tư bà tê kì rõ they promise to target tại địa lục. Those poor and underdeveloped country will have the vaccine. Đói tầm lại tiệt. Kỳ năng bật tránh, kỳ năng bật tránh pram rồi bọn, pram rồi liên đốt, sẽ làm pram rồi bọn, pram rồi liên đốt. Đại kỳ năng chai chai tới căn bật tế tại địa lục. Cứ bật tế cây cỏ đại là cái lúc ai ra thay mà bật tế cây cỏ không đồng lại thao của xong nế không đồng lại thao miền đây là thao chương tiếp xa mà rích thao chương tiếp xa đại là cái chạy chạy nơi không bật tế ạ phí vọt nế cái ai nâng cột quân bán bị pram rồi nế bị pram rồi liên từ một phần liên dose sẽ mẹ bị phục lộ cao bị ảm rịch chắc là lấy những cái phong cho cha hay trăm quạt cho cha ấy chẳng là bần tài quạt ọt bạp bị bố quạt có kênh này vô bài đảm bây chân nhạc chân áo đó quạt khai quạt chân chân áo đó bạn quát quạt miền ca chẳng chẳng về chia tầm năng là ô tranh bìa mà rích cứ vạ sáng về về miền potential cấp bùa đôi khi nhóm chủ nghĩa bong pha ô này tha khi nhóm ọt sừng khâm nè nè này vô bái lên sao chỉ mùi vạ sáng hai khi nhóm sửa xe nông timeline khi nhóm bong pha ô kết mơ sân này sách cầm pool nây bà tê chiêng hà sập còn tại phần mẫu lưới phần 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 liên đô la 8 billion dollars phần phần chiến á
còn tập mồ lôi bị bẩm tới bẩm bay pon liên đô la và tê ha sắp nơi không cách bởi chung cùng phu đây em vạ sang hồ lôi ạ bán hồ lôi ạ bán hồ lôi ạ bán bị phục lục hồ lôi bẩm bẩm pon tới bẩm bay pon liên và tê ha sắp chôl bởi chung nếu hồ ạ bán à lấy lưu sâu tầm năng tha G20 come up with a lot of money. Nè, đọc tới mà pay billion dollars. Bọn tay à tầm năng nâng, krawi pêl krom hôn, àm rịch nâng về chanh. Bồ đề miến tha về mong thơ. Nè. Hai nơi khăn ông sạp đá ní để chanh rương nâng. Nhóm mình đang thả ta kháng chân bà chìa mình nít lục đào ná đấy nè. Bố chân bà chìa mình nít lục này dây thả lục miến à, phản ca vạ sáng bị buôn tư bà mùi phản ca. Nè. China, let us know that it currently have 4 to 6 vaccine program. Chẳng dừng chạm mơ bị bây giờ tất tiết thả ta chân lúc à chà. Bà cả thả lúc miền potential của bố hai nơi. Hướng vạ sáng nè. Hay khi ông dây lên. Nhưng ông dây lên nhá, xong dây lên công on chật. Khi ông khai ta chân việc. Vì ọt miền potential á. Nè. Nè. Khai ta ọt miền potential tới. Trong chấp chân pra vạ sang bỏ European American nè nhóm trong ao chân quạt miền potential kpô people ấy quạt trong bán một mốt hay nhóm có ở miền ạ cái tệ cho mỗi quạt đấy cứ khi ông chọn ở quạt đấy having a successful achievement in creating COVID 19 vaccine nhé hai co về chỉ lược tim mũi đấy để chân đã tụ ai vì phổ chân thà cục cường COVID đảm buồn ban mà chăng chân bà chân miền vạ sáng chân cho ban kết tử ha miền mục mọt khăng á nhé hai khi nhóm có đăng đá thả mê đặc nguồn bạc của mình chẳng chẳng thường chẳng but về miền bị but phía sau ông lấy but but say cái đòi lời về tệ tôn đừng lời hai nâng tệ tôn đừng cao phẩm mô phát đông nẹ prai nè chăng á chăng về miền này Soan Paul in Krom Hun Pharma đại phần lịch vạ sang đại khi ông dây nè cái miền cyber security bọc kế tại kia có dạp đấy xong ai giả bọn xong ai federal government chú ý hai rạch hai ba là rạch nằm rít nhắc bạn riêng trong ông cập hiệp bị xe mua chia sầm ngặt rồi bọc cửa xuống xoắn để sọc chiệt nâng ao từng mình đang mình nước phẩm án bọn nẹ đấy ao từng coi thay rẻ xa à, data nơi khăn ông computer nâng vì phố chắn có quạt đăng thạc rộng hôn nâng truyền mục hai mình trao tê quạt không mặt ngay dạng tích nhá bay buồn phèm toàn đong quạt vay firewall cầm hôn nâng á nè chân nâng nè phần tay bà sân trên dây chân tới rương ní về chỉ rương thông mà đá tế bà tế ná có đôi bà tế ná đây Amerikan có từ vay anh chàng bà Europe Europe có mà vay anh chàng Amerik chân có mà vay anh chàng Amerik Europe
quán tại vài anh chàng khóc nè. Ở tế họ đôi chìa cyberspace infiltration bỏ hàm rì căng kế vài chân chàng này dô bái bạc công nì chân. Thì chùm nay bạc công nì chân vài chân chàng này dô bái cả mục đồ bò rô xí bỏ hàm rì. Hai nâng này dô bái hàm rì. Nhưng chẳng à rương hacker, à rương ca vay trên trang cyberspace bà tê na cái đó ơi, ta thông thông cứ cái miền ông gặp hiếp vay chẳng. Nó còn ta tha chẳng còn lùi cơ lùi chùm lòng cơ chùm lòng châu lục vô cơ vô nơi bế đại American mình chùm lòng ấy bàn bị chẳng thế. Tại American có nơi ta vay cyberspace wall bỏ chẳng chẳng đăng tha chỉ sinh pinh miền sầm piết chiêm và man man ấy à nâng về chuyện riêng thầm đã nhé chẳng khi ông mình chẳng lược riêng nâng mau này dễ ỏi bong và ôn đại châu chặt chân nâng on chặt tê nhé chẳng riêng vạ sang ní về miền potential kpo nhé về miền potential kpo pi pro medical science this nơi sọc ẩm rịch về tràn á bọn phụ ổn nhá về tràn hỏi ở rộp có quạt miền đài tại ai tại nẹ vị chia xa nà lập bấy à mày càng tinh vô ấy hãy bọn phụ ổn đài châu chật sọp à kèng á chè tha mạch bà càng tinh vô ấy cái miền lối kìm tinh nhá xong bây giờ mục nhóm ọt là ố và nhóm miền lối nhóm tình là bỏ lò lò ra đây mình chăng mình chăng xả rọt làm rễ nhưng mà tay được tình say say vô nè à anh đang chăng à chăng riêng vạn sang nâng về miền potential bị khai say ha cả nhà tổ là về chỉ cả thnu ba FDA approval ai miền mà rồi liền dose ba sân chỉ rọt thai ba làm rễ càng trong phát ám này vô bài Donald Trump miền tầm nốt chất hai bộ Democrat về prom anh ông xã rốt ẩm rích anh miền vạ sang group pra nơi khổng đại chân nam ní hai cầm hồn nâng nâng chanh vạ sang tờ bà tê đô tê đô tê chùm nuôn bì bày rồi hà sắp tờ pram rồi liền đốt hai bà miền nẹ vị nì dục chán ai phô lịch chanh mà bọn lên dose đại doses phía chán nâng thử dọc tư chúi bà tế tạ tay dạ lộ tại công cho lắm nè chúi kết lôi dạ hai bà nè nà mình sọc chặt tê à nâng thu bẹt ok kì khom á kì chai lôi chán nè kì thử kết lôi bàn tay kì kết lôi nơi khnông price tier xem ép developing and under developing nations kê nâng vay tầm lấy nè kê nâng vay tầm lấy ao bờ tây cây cỏ nâng miền affordability ai tinh ban vô ta chắc ao bờ tây chuẩn nè sờ rộp máu cứ chia tầm năng là o ok bạn là công expect hand out ok công expect free ọt kết lôi, kì kết lôi bà chong free to là tờ vô bì bè căng bè căng free to là hốt nâng nè xây cái free đây bánh làng chôm nè để tờ tu là bà free bì chân bè căng làng chôm bà bè căng còn vô bì là bà xê ngồi với nhá làng chôm ok anh đang chân riêng vạ sang nít nhom chuẩn miệt bản nắng nhá nhom chuẩn miệt bản nắng hai dạ ca còn lon máu về miền cầm hôn nơi ở lamang về miền cầm hôn nơi parang về miền cầm hôn nơi ông lê tại ở lời nâng về american cầm hôn american nâng về tranh mục mà này dễ chân hai nhá hay mình nè nó nè tình hôn cầm hôn nâng tình phệ hôn cầm hôn nâng vì bữa bà sân à chị FDA prom priếng à phệ hôn này cầm hôn nâng làng thay vậy
bạn lấy bạn giùm này nhá, bạn giùm này nhưng mà trái vậy cho lấy nhá. So at stock market people paying extra commission to buy shares from that company. Nè, share cầm hôn nó bị 83 đô la mà hôn đấy, 83 đô la nè, $83 something per share. Mà đang chẳng, đang rương rương vạ sang, là chọc rương đang môi, chọc rương vạ sang, chọc rương vạ sang. Rương môi tiệt, lúc nè chia bài thà, Rathabibal Australia, tiềm tế ở miền ca sớp ổng kết bởi tế chánh sẽ đầy ổng bí hết này COVID đọc ổng buôn nhá hai chánh có quạt khăn nâng Australia nhá quạt quạt khăn nâng Australia hai quạt có thưa ca kiếp sân cót thưa ca kiếp sân cót lư lưu Australia không cả đặc biệt là phần mà châu tiếp xa chân nơi bê thamay ní Australia gọt bàn châu hạt lệ khá kháng phần này xoắn đề sọc nâng vô thế chứ mùi nâng bật tế ăn đìa nế vì chứ ca bật nà đài bật tế ăn đìa ọt đài mên thoải đáy khang còn tốt tế nhá chứ bằng chứ mùi Pakistan có về mình là bấy chứ bằng chứ mùi chân có ọt là bấy còn tại bà tế hình đía chứ bà tế đầy miên bà chìa chuẩn chả ra anh liền nè miên mà bọn liền nè ô xà lý có ọt châu hà tà lệ khá nhá chìa bạ xùm bọn vô thế thuê phía kì chứ mùi nâng ăn đìa xem nua xua tha ta Australia nó còn prong từ vài chân này ấy chấm lại tha ở đây tại mình nuôi dưỡng cái tai anh ta bằng cái bạc sầm bòn à vậy đây Australia mơ khơi cứ từ Pratip sa India trong phố Phật Tử Paul rồi bỏ Australia nơi bé đã chân cầm phong kiếp sừng cát từ Australia phong đài cách prom priêng rồi viên ảnh đia chứa mùi nâng ổ xa lý mên ảm rì căng chứa nè aoi phương bài tòn nè chứa nè aoi phương bài tòn bọn phá ôn nâng ổ xa lý chứa anh đăng hai thà bà chìa chôn ổ xa lý chìa bà chìa chôn đã ọt châu chất ảm rì căng nè majority of Australian is anti-American tại này vô bài rồi bảo bà tế ổ xa lý mình đề mình bà chăng nâng ảm rạch đề hỏi bì bêl mùi tư bêl mùi ổ xa lý tại anh ta sẽ hạp rộn bạch ca lưu khách ca cho mùi nâng ảm rạch chẳng nhóm cái lấy khơi cách bồn priêng ổ xa lý nâng ảnh đìa ní miền bay mùm mùm tì mùi ổ xa lý nâng chạp đàm export more to India hai American nâng pra Australia chia spay đam bay lụa vốt nâng bà chạy cả vị trí tới India mình miên nây tha American khlạch rồi anh chân đê bằng American vì châu chất rô xí plau chân miên nây tha vì rô xí lụa đô chung mùi tới India phóng vì ao yên đi miền co-production right lưu dồn hoa lưu ấy chẳng lưu cập lương lưu ấy chẳng phóng hay at the same time à mấy cáng nâng lụa sở phía vụt mà chẳng luôn tam rồi dạ cuộc chê rồi bỏ Australia đô ở tê Israel đại cùng phương tay cuộc chê lụa ao Việt Nam hay Australia nâng có chia middleman sở mẹ lụa ở vụt ao Việt Nam đại ở vụt nâng vì chia technology bỏ ảm rịch nhé anh ấn rương Australia cho mùi ảnh đìa nhé
chấn ca kiếp sừng cát Australia đòi chấn Việt ban politics bị pro American chui cho Australia tới India. So people in Australia will continue having economic prosperity before bà ở tiếp xa chân rồi có tiếp xa chân về cho tiếp có Australia be able to export a lot of things to India. Anh đang mùi mùi tiết đam bay chỉ ca song quân đam bay chỉ ca song quân American để chú ý connect vì bố rõ thai bà Trump nâng chú Australia tới India chỉ ca song chỉ phép cái đây phép rồi bỏ Australia chẳng phù hợp rịch bởi chỉ chôn Australia đó nghe bởi đây rõ thai bao kỳ kịch chẳng đang bay top snong Australia có thua cách ca mùi dù hai sẵn sẵn có bán từ tệ tôn Duterte đã nâng nông Facebook nhóm cả chả anh hai về ta à chơi Duterte nhóm bạn sẽ biết đâu nhóm hai về chẳng bộ xâm đầy về thống nhóm qua về chẳng thật ông xử lý có bán và sai tệ tôn ngạc nghiêm cho mùi nâng Philippines lúc nãy có đăng đây thà và thế nên tập đây Philippines bán sải lô la thà phát đạch xâm phân nâng phép vô thế cho mùi Amerikan nâng phép thamay Duterte có ban prap cơ xuống cả bỏ tê hay cơ xuống cả phê chết quát thá cá cùng riêng phát đạch xong phòng hiệp vô thêm mùa mấy kháng có anh anh dây đê Philippines ọt thơ đê nó chùm lao trong khảo rồi bỏ Philippines đại nơi bình to chia xong phòng là mít vô thê cho mùi nơi Amrị Căng ní cứ chia ẩm nào phó ban đòi xa ca tút Australia tam ca phết ở rốt bình trái cơ xuống ca bò tê Pompeo ọt bàn thơ ca năng tê mẹ đại tư bình châu Amrit căng hay năng Philippines nói thử cái nế cứ ca tút Australia nó tê you see how the world doing business nế viên chẳng chẳng Amrit căng chui connect Australia ôi rốt này sai tư cách cho mùi India nơi phê chân kịp Australia hai Australia song là mấy căng vĩnh đói từ bên châu đu tơ tế ao nơi không block rồi bỏ mấy căng hai chỉ mui khné Australia đang chụp bắn luôn lôm đu tơ tế đặt khát mình chua cùng ao đu tơ tế chua ở tây tạ Clark Air Base ở tây tạ Mulatana ca Clark hai nâng ở tay tạ mua là than để về cho nơi sụp bịch bế tại ao trần Australia hay nâng Nhật Bản nâng cưng coi chăm mơ đôi anh tri chẳng coi chăm mơ đôi cái ai chẳng coi chăm mơ đặt mình áo ở tay tạ mua là than là các Clark Air Base hay nâng ở tay tạ mua là than để về cho ở Mỹ sụp bịch bế nơi Philippines nâng thẹn từ lửa đại trần để à thế chẳng ca tụt nên cái chuôi khnề chẳng chôn cá mà nuốt cái sợi chê khnề vận tải sát sát cái thử khnề nè đôi khnề nên bắt tay cầm chìa dường nè nè kha thưa talk show tam và sát lục hồn sài nè vì ăn miếng khâu tê lục hồn sài còn miếng và sát ấy chẳng tới nè để thưa talk show nó không phận tuôn tam chẳng vì ăn biết khó thế vì chui lục hôn sai thế con tay chùm rơ này ca tút rồi bỏ lục hôn sai ăn miền nào đằng nghề vì phố quát chia phần mục rồi cho đọc thai báo quát đôi bệ mùi còn dây ra tục ở chung ngó nè chẳng bật tê mùi mùi phẩm mục rất tha bị bá miên cách ca mẹ thứ đái mến còn ta
sum nuôn vô ha sa đây này dễ nên không microphone thông mà đá hay dương đáp lư hay dương ăn si prẹt mà thằng chân ấy nè cách ca tút này vô bài ca tút vì nay non si chùm rừ này khi ông lướt vô hướng lục hôn sai mà mặt pi nâng mau này dễ còn trong chùm hiệp tha it is good that you do live show parroting Prime Minister Hun Sen វាជាការល្អហើយដែលទូងស្គរតាមប្រសាលោកហ៊ុនសែន but sometime it's not a direction where the Prime Minister is pointing to ណា actually it is just a political rhetorics ណាវាជាសំនួនវោហារសាស្ត្រនយោបាយទេណាត្រាំក៏ដូចគ្នាមេដឹកនាំនយោបាយដីដីណាក៏ដូចគ្នាអ្វីដែលនិយាយទៅមិនមែនទៅត្រង់ភ្លឺអញ្ចឹងត្រង់ស្លូអញ្ចឹងទេណាដូចរឿងអាមេរិកអញ្ចឹងណាអូស្ត្រាលីទទួលការគៀបសង្កត់ពីចិនអាមេរិកាំង connect អូស្ត្រាលីទៅឥណ្ឌាពឹបត្រំគាត់តាក់ទងទៅម៉ូឌីថាណាម៉ូឌីគាត់ថាអូខេណាថ្ងៃក្រោយអូស្ត្រាលីលក់ technology របស់អាមេរិកឲ្យមកឥណ្ឌាហេដែល technology ហ្នឹងជួនកាលអូស្ត្រាលីហ្នឹងដោយសារតោះគ្នាមួយចិនលក់អាវុធឲ្យតៃវ៉ាន់ហើយធ្វើឲ្យចិនហ្នឹងក្តៅចុងច្រមុះអញ្ចឹងទៅដែល technology ហ្នឹងអាមេរិកាំងគេបាត់ភ្នែកមិញៀងឲ្យលក់ដល់ពេលគេចំណេញគេចែកគ្នាណាហើយរឿងដែលគេតែងធ្វើនៅក្នុងចំណោមលោកសេរីគេបង្កើតច្រកឲ្យច្រើនពីព្រោះទី1គេដឹងថាចិនកុម្មុយនីសត្រូវការមុខមាត់ណាទី2ចិនកុម្មុយនីសក៏អត់ដែលដកថយទេពីព្រោះជំហានដកថយរបស់ចិនកុម្មុយនីសចាត់ទុកថាជាអាម៉ាស់លោកសេរីខុសគ្នាណាបងប្អូនដឹងទេពីដើមឡើយចិនគាត់មិនហៅអាមេរិកាំងថាខ្លាកដា Is it true?Is it true that China all along since 1949 to 1973 Chinese communist propaganda always call America is a paper tiger? Is that correct? ណាមានចាំទេណាតាំងពីដើមមកគេថាគេហៅអាមេរិកាំងថាជាខ្លាក្រដាសប៉ុន្តែដល់ឆ្នាំ73ចិនក៏ទទួលរាប់អានអាមេរិកាំងនៅក្នុងអនុសារណៈក្រុងសៀងហៃគេហៅថាសៀងហៃកុំមូនីកេក្រោយពីលោករដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសហែនរីកេសិនជឺបានធ្វើដំណើរជាសម្ងាត់ទៅជួបលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីជូអិនឡាយនៅឯទីក្រុងប៉េកាំងនិងកួងតុងណាមិនចឹងហើយខ្ញុំតែងតែនិយាយឲ្យលោកអ្នកស្ដាប់រឿងមួយដែលថ្ងៃដែល President Nixon រដ្ឋប្រធានាធិបតី Richard Nixon ហើយនឹងលោកជំទាវទី1ភរិយាគាត់នឹងធ្វើទស្សនកិច្ចនៅទីក្រុងប៉េកាំងណាអញ្ចឹងណាខ្ញុំនិយាយរឿងហ្នឹងមានចាំទេថ្ងៃដែលយន្តហោះ Air Force One carrying President Nixon and the First Lady on the state visit to China មកចតុងគាត់ដោះថ្មិញជាលើកដំបូងដែលគាត់ពីដើមឡើយក្រោយពីដេកគាត់មិនដែលដោះថ្មិញនឹងច្រាស់ដោះថ្មិញទេម៉ៅគាត់មានទម្លាប់មួយគឺគាត់ឲ្យគេឆុងតែស្លឹកកុំឲ្យច្រោះតែដល់ឆ្ងាញ់
mà cái mà pe nhồi có thay quạt phật tật tài nó ở ao kì tròn tật tài nó đi mà phật tật tài nó hái có vô đọt phật ở tật tài có tài vô à sạc tài nó trong pe nhưng có vô mà đọt mình but for many years mouse never brush his teeth but on the eve of President Nixon visit to China Mao for the first time in many years brush his teeth. Nè. Chỉ lực tí muối chỉ chán chứ năm tăng bì rùm đó. Chân xài buồn mà mãi vô ta sạc tay đọc thông minh. Vân tay chỉ lực tí muối không chán chứ năm đại mãi còn đọc thông minh nhưng trẻ đọc thông minh. Nơi bì đại quạt thử chụp lục và thiên là đầy Nixon cho nó lắm á nhé hai nửa phê đây quạt tay chuột và thêm đầy Nixon nó còn này dây rương chả nè đài lục rộn trầy cửa xuống cả bỏ tê Henry Kissinger ban sẽ xa lục và thiên máu tha lục và thiên máu nó miên tẹt xa nạ với chia đò khắp bố ọ chà đại tam cả bất tế American ở dồn phóng when Mao talk Nixon did not understand so Henry Kissinger put his nose into the conversation and praised Mao of being highly intellect and he said to Mao that he admire the high degree of philosophy that chairman has đại tam cam pết Nixon có ở sạp bàn tầm mặt bên nên Nancy Tang chỉ nè vừa ăn xịt bẹt tầm ấy nè Nixon có whispered phép tha có ở sạp bàn ấy mà ông đừng dậy bị ấy đấy cống tập bàn Henry Kissinger nó tập sao mà người ta mà dễ tranh máu cứ philosophy anh chăng á that is the way the paper tiger does phần tay mẹ miền này thà American nó còn bả là hô tê ở tia họ chạy sợi đáy nhé American cũng phong chụt chụt ở lâu nè mẹ chăm ấy nó về nhóm chạp đàm dễ lại sâu từ bốn ngày nay nè nhóm dễ ta sọc âm rít nhá nè vô bài về một phần chăng nhá American miền là ô miền là cọ miền chlát có miền phơ đây nhá miền chuột cháy có miền bà cháy đây còn tay chết tê đại khi ông nơi tục chất American tục chất thằng này thế đại khi ông xâm ra tay nhóm rốt nơi sọc Amrit nhưng tục chất chứ American cao na việc cao chạy lên việc nơi xóa mà nung đại ai cài cho này bạn đối ở lấy đấy American cũng buông tay chọc cái ụt dạng mạch khiêm chủ nghiệp hỏi nè American ở xăm chlong mà liên bờ sai nè đi American ở xăm ngọp chiến đập mơ nè ấy chùm nuôn mà nước chlong hay nên chùm nuôn mà nước slap đòi Covid đập bầm bốn cứ chê chùm nói ăn bầm phất rồi bỏ Amrit bọn ông chám mới chọc xem tay anh uột bìa mệt mình chăng phần tay chọc xem trời này dây cá bếch à chlong mà liên bầm bơ sai nè hai nàng slap chiêng đập mơ nè nè cứ chiên này vô bài thọc tiệp rồi bỏ hàm rịch rúm tên Donald J. Trump tại hai đôi mặt đạch ban chỉ khi nhóm mình bẩn tô hạ trầm bọn phụ rộng mù là hẹt mà mấy bàn ca sắp đọc
mơn chiêng nè hai nâng chlong mà liền bờ xài nè nè khi ông mình sao bắt đầu về. You know why I don't blame him? Of course I blame him, but I don't blame him a lot in many areas. Chăm nhóm chủ nghiệp. À trống trâu bộ bà chia thập tay cái nạ bà chia tay chọn đài chọn chương chọp. À chùm nuôn slap mà lên bờ xài hay nâng à chùm nuôn chlong mà lên bờ xài hay slap chương đọc mới nè. Việc chìa cầm hò bọc bộ bà chia thập tay mà chùm nãy thùm. Bị bố việc cầm bông chlô chùm à trống với chọn đài à trống chọp. Bọn chắc à vay đà à trống thơ nữa nha. À chlong rốt mà lên bờ xài hay slap chương đọc mơn bay đọc mơn buôn đọc mơn nè nè. Cùng học năng trời tựa trời chạy khá nè. Trời chạy khá nè. Mà chùm nách à trọng việc sạc về mưu xa ra lưu dụ phép cá. Mà chùm nách bộ cả nạp bạc bà chê tạp bà tay. À lấy tạ chọn đáy à trọng thư cả ạc cát. Chẳng chẳng ca slap ca chlong nó sọc ẩm rích ní cứ chia cả này thao tiếp bỏ nẹn vô bài ẩm rích hả anh ông khi ông này dây chỉ mệt mình men khi ông khóa mơm cơ nhé nè hai à rương bà cà bà sang này tiếp tật ngay ní thế khi ông này dây ẩm bì high potential đại việt ai và sang ai chạy khi ông ta anh ta remind everyone nơi khi ông live show khi ông tha à vạ sang nè bộ nẹ này dụ bái đã lôi tách nè từ lỡ ca sài chứ đưa vạ sang đại lúc khi ông này dây tháp bảo sân là chìa vì ọt miên chlo ngọp chán chương nâng Amerikán bà hay ọt miên vạ sang đi because of no investment khi ông mình dây tại ở lâu nước khi ông có đăng tha vạ sáng appear to be miền này tha vạ sáng vì ai cắt lại khi lực tìm mua vậy để khi ông này dây tha vạ sáng về miền high potential anh đừng chẳng Amerikán viên nơi xa là tầm mùi tê lẹ khả nạ bỏ Amerikán cứ mà nụ nâng không sợ Amerik nâng á tốt bay về chọc cái út bà nà cái đôi vì ai cài vinh bàn còn tại cầm nai tùm ruông rồi bảo vệ nâng việc khát lôi tràn việc khát lôi tràn á việc khát lôi tràn việc khát lôi tràn việc băng khát lôi tràn đôi ở lấy nâng việc bông băng khát lôi tràn nhé hai cái nhóm ạc miên là ọ cà cô ấy nâng hướng bông bà ôn dụ bạch màu đề tại khi nhóm này dây hai dây tiết khi nhóm mình sẵn khâm tha bọn phụ ôn dụ ai khám ai nâng quạt bàn tờ tù lơ say kẻ bị quạt chậm nái bê lọt bà giáo thế lẽ luôn tờ chìa chân oan rồi bỏ nẹn vô bài cho bài xó sắp thằng ấy nè bà tờ cam bà ấy nâng sắp tờ chìa chân oan rồi bỏ bộ nẹn vô bài cho bài xó kháng cho mình bọn bà ôn sẽ bay mà quạt chỉ chuẩn rộng cổ tế quạt chuẩn rộng cổ nâng cái bánh cái chạc quạt hay quạt có chỉ chuẩn rộng cổ rồi bỏ bụi à sẽ bay xo chơi này à mấy căng sẽ bay xo nữa mà lấy nhóm viên bì và mình à chơi nhà sẽ làm nè hay sọt thằng ấy nè chơi như cũng phong tại bà bọn bà ôn sẽ bay mà nâng ọ tình ca vì nó bị khả hồi khả nông vì bình dụ vì ấy chăng nè tại đó bị khôi khát cứ bọn bà ôn sẽ bài khả mái khôi khát hay khi ông này dễ nó có chú lọc bình chăng tới chết dương khả mái đây công chú lọc vòng vinh này vô bài trời dô lpi này vô bài xoay dô l sắc xa một bì này vô bài สไวน์ยลปีเพียบในน้องในนโยบายเ
phiệp chùm bẹ vẹ vấn trả ơn sổ tốp trả ơn sản này nè dụ bài vì chứ ca bất nà vì lùm bạc nâng dô nè dụ bài bọn tay dương xoay nhô ta chia chiếng dương chú lộ vùng vên nè dụ bài nè bọn bọn khơi như sắp ngay nè talk show đài là căn chương phía kì nè dụ bài cứ còn tự tung score đào bị cào y đê nè quan trôn để dụ bài sầm đại hôn sáng tung score đào bị cào y sầm nôn vô hà sát bò lộ hôn sáng nè đài là quan trôn lộ xong rằng xí còn tự ban tung score đào bị cào y lộ xong rằng xí đê ao dồn, ọt dồn nè. Ao dồn, ọt dồn nè. Nè, nè, đài tung score khảo y lục hôn sáng. Quán tập ban tung score đây tại ọt dồn nè. Nè, đài tung score. Rồi mẹ hạp lục xong ràng xí, đôi khá nè. Cứ ọt dồn nè. Hói, rương cải bì nè dô bái. Tại chỉ mệt để cả lại show tệ tôn là dụ bái chả hơn tại vì cả hai bạn dụ màu bà tù. Trong ruột ở toàn khơi lại show không ai nà. Pre-talk about what would happen. Mình này thật nhóm ở toàn đại khơi lại show không ai nà. Nị dây ông bì rương ra đài là việc prong nâng cao hợp nè. Nó. Chứ ra hơn dây tìm phát cứ nị dây cao hợp việc cao hợp. Đó rạp ná dừng ọt toàn ai predict. Đó rạp ná dừng mình toàn ai vừa cao xoắn nị than tốt tiêi đăng bì predica môn việc cao hợp. Talk show bỏ dưỡng còn là chìa following. Talk show bỏ dưỡng còn là đá tam nè. We don't understand politics. Toa là thơ mách. Ao dưỡng tam toán politics nâng hai dưỡng ai predict về bán tu tiê về bán xoan lịch hàn bán môn về cạch. Nâng còn là chìa dưỡng bỏ tội mùi bọc nhóm ấy nè. Nè. Ai nhóm dây lê nhé, nơi nông thọc xấu. Chỉ ca bất nhóm ọt xe riết đi. Bị phục nhóm mẹ nẹ nè vô bài. Tại ở vây đại cát nơi nông phục lục. Chỉ bị xe nè mệt anh dọc khả mai. I always narrate the story before something happened. Nhóm tay tay này dây ở vầy môi môn về cạt. Chỉ nằm mơ. Bọn phụ ôn chỉ nằm mơ à chọc xem. Nế. À chọc xem đi về châu chất này dây về rương xây để về mình toàn cạt. Tay bảo về cạt hai. Không sao chọn dây để. Nế. Bá này dây là bỏ cạt hai cứ à chọc xem về châu chất. Bạn tranh mà tệ chua chul. If something happened badly, James Ox like to offer opinion on how to address the issues, how to fix the problem. I don't blame. James Ox does not blame. À, James Ox nó vì ọt cho chật bật tô rương để cài hỏi đấy. À, chém sóc về chỗ chất vô hướng xây ra về mình toàn bàn cát về phần lối bia này dây sần. Tại đó về cát hai à chém sóc ọt và tù đề. I don't have a habit of blaming when it happened. I have a habit of narrating story before it happens.
Anh chăng á? Khi ông chăng? Why? Mấy bạn khi ông miền à chả rắc năng? Because talk show bọc khi ông chọn thử ở play. Nhưng chọn thử ở play. Hay khi ông chọn ao nè. Đại mọc mơ mà sẽ đạp nâng rốt khơi ai môi luôn ảnh nha self discovery đói dục à ingredient bị talk show nhóm nâng tới chia bạch cháy châu rúm áo nè sẽ đạp nè châu mơ nâng rốt khơi ai môi luôn ảnh nhóm mình chọn ai kia chưa nhóm khi ông mình chọn ai kê còn là sẽ đạp hay chưa để khi ông chọn ai kê sẽ đạp hay kê do được kịch mà ta về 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 bài mày thiên giang mày nè hay khi ông ăn miếng thời ca being famous of something để về chỉ ca bất đai khi ông miếng cái lẽ toàn là hà nè về chỉ ca bất đai khi ông miếng cái lẽ toàn là hà nè na mình chọn sạch nè na mình chọn là bầy tại khi ông dọc lại show khi ông chơi cái lại đi dây liền nè chơi cái lại đi dây liền hay phẹt dây khi ông gặp chẹt phẹt nhầm ta bọn anh cũng nói dây phía ạ sử luôn mà tôi khi ông chuẩn bị bài chuẩn cao khi ông nị dây bị ạ sở rốt đòi chạy tên à hay bê khắc khi ông nị dây bị ạ sở rốt đòi ạ chạy tên à từng từng bì chạy tên à phong ạ chạy tên à phong khi ông xa rập hiệp vì bố à class bọc khi ông à và nạp hiếp này talk show khi ông ọt bố rê just a simple thing just a simple show nè, anh đang chẳng vil mọc vinh à mấy căng về nơi miền mình nụ đại ai chiên chương tranh mà múc cài xung cùng bàn tại bà chợ bọn này cầm bông tay vùng vinh khăn nè cầm bông tay vùng vén khăng nè bọn ổn hai cái nông ca vùng vén đi nè khi ông vay tha tầm mòm tầm ngơ bởi ruột nhá ở đọc trillion dollars nè hai bọn ổn kết mơ châm nay đọc trillion dollars ta chôn chết American tới khăn mục thử bọn xong và màn bọn chân nằm right now the federal government spend around 5 to 6 trillion dollars na and now is the month of June the summer is arriving by early July before independence day American thử đá ở si trái từ take vacation enjoy family and friends having BBQ having a cold beer hot dog chicken wing nha chăng lực ni bởi chí chuẩn American tự tụ nẹ đại ọt ca nghe thứ tự tụ lối mà tích chạp bị krom bùm buôn rối tới chiêng mà bọn đô la nè khá từ tù lùi cho ra chiêng từ thư ca gà từ thư ca ọt bàn lùi bàn năng à lâu nâu tế hạ bàn chích phùm buôn rồi nè khá bàn đọt chiêng mà bọn đồ là mà tết á nhé chân lùi nâng hai đài Donald Trump nâng quạt kịch nâng không khu cơ bào quạt tha à kè ăn bố lùi rồi bố lùi rọt chạy ở chạy hay rót chai ở chai nâng á cứ rót chùm bẹ kê vòn cò
The federal government, and the Congress come together with economic stimulus, extending unemployment benefits, trillions of dollars are spent to help American people continue their life during the pandemic. Ấn chăng Donald Trump quạt kết tha à mấy cắn về miền lôi trái rót cầm bông tại trái lôi ở trái quạt trơ bằng khăm reopening quạt trơ bằng khăm bao giờ rón sai tại cách làng vinh đam bay ấy đam bay ao à mấy cắn nưng qua mấy cắn về nơi té ha bảo về ăn miền phôi chân đi than xí á về nơi té về xí bay ở đây đá bị xuống nè vì xuống khnề na, đây buôn xuống khnề con trai xuống khnề, bố American chia mà nu đa si cầu, American traditionally, á, American chia mà nu, tại thọp miền bắc tây ni family dinner ấy, bên tai sớm mai giờ lấy American ở đây American cứ bu si cầu, á, hai chỉ vật nó bắt bắt chém mà lố bất tê đại sự rấy nè si trẻ chóm cả đám đam trúng liệt bẹ hay năng bầm plan hay năng chòi là bỏ bay năng cứ chia là bỏ đại bộ bất tê sự rấy thôi chắc là trăm việc kịch tha bộ năng và ao à mày căng nơi te à mày căng việc ai si là bỏ đại ban à mày căng ở ai nơi mơ mục của xa ba này xuống kia nè xong bây giờ đây thơ kia nó có mấy căng thơ kia mình sẽ bài đây chẳng khi ai bắt ở mấy căng ở nơi tế ban ta mà khai rồi còn mà khai cả la rồi còn bị khai ta hua bị à học sập ngay nữa nghe say tu rồi chẳng còn phải nhắc encourage reopening đảm bảo ở Mỹ càng stuck chân mà kể té nơi bề đại Acacia đèn cái đại tế quạt sừng khâm tha the changing of temperature nè việc khô mà COVID đọc bằng buồn nè tế hay quạt bị chân mà nước bị té máu đảm bảo ao một thời tháng ấy đảm bảo ban si ban chọc ban chơi nơi kéo nhưng dễ số sẽ đáp bán si bán chọc bán phật bán si bán chọc bán chơi nơi khéo sẽ bái nơi pe nước American thời vô lối mà tình chắc là con sai từ cách đây về cường nó về chập đang về tích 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 về hay xua thật trăm cọt đắng ấy cọt đắng tham về đang chlon khăng ấy cọt đắng chóc ngóp cọt đắng bàn tay à nâng về chỉ trade off ông lấy cái trade off mà em đang phải tham gia nơi không bị say xe tờ xa vì chỉ trade off chẳng trom gọt kịch anh ấy cũng nít bắt trom gọt kịch chẳng ôi anh chi ôi anh chạy lôi anh chai hay chạy lôi anh chai chạy lôi anh chạy cả đám đám tru ngài phát xe nơi tết gồm cá đại chơi nơi gồm cá ôi anh tùm lia cao lại chanh mà khẽ đâm bây giờ anh cùng với con vật xa à nó cứ chưa lập biếp Trump gọt kịch hay cho bố à cả nạ bạc bà chia đập tay về kịch mấy chai đón ấy bà rọc mà nè trừ bàn slap đòi ạ dột tịch thổ nâu ai rọt Minnesota sẽ ta lớp tu à bà ta cảm nâng màu Trump còn miền cầm nết mũi, còn chẳng ai rót từng ốc bằng rắn, cầm áo mà nứt, chuột vùng vế những bát đặc cam kháng, đam bay ở mà nứt, nâng chai, buộc còn bay cào lấy mà nứt thử rót chanh mau ti sa thế nát thấy chai, sẽ ta lấy chuột những bát đặc cam, bảo về chuột những bát đặc cam mà nứt ăn chai,
mình nước ớt chai vậy, mình nước ớt ban chai vậy, mình nước mà chỉ nuôi là lấy tạt đá lược đầy chẳng ớt ban chai vậy. Mình trâm tại ớt ban chai đấy. Mình nuôi nâng bầm phai ạ cho là nạ trọp, bầm phai là bò nẹ đợt tây. Rốm tên bầm phai khuôn ánh bì bố sải ớt bẹ má chlong rục. À lâu mà ha sàn chlong bọn bọn. Trump còn kết thả về chlong, bản thái còn trade off cho mùi năng economic reopening. Né? Tại sẽ ta chạy đón ấy về miền ạ, xôi ấy về cao ịt bộ rô mà nè, còn slap nè. Bà là lỡ nâng khang, cái nạ bạc chia được tay nâng, ô dô nâng, đâm bay chong chi nè chi nào. Bà cao ịt cho là nà bà ta cam. Bà ta cam bằng plan, sai ta cách tình ọ. How long ơi mai long bọn tai nè từ sải ba từ cam nâng ọt ngọp tê bộ sát từ mình pin cầm lăng khi ông dễ dục mình mà đo ngay cứ ngọp ta ngọp gì ấy á ngọp mai nên tê hả với phố à covid nâng cả nay về tự cầm tay về tự ấy tới hay cầm lăng bọ à mày căng để mày mày nâng về ọt chanh à cà rạ rô kê bọn tai về long thôi sao ba nè bọn phụ ông dồn lấy không ai ngon nâng chlong đó hai phần về ọt ngọp tê tay bởi vì xì bài mục mai với mày về ngọp ta với ngọp về tay nhì ấy chứ mũi nó mà nó chạm nó chạm về ngọp phụ mà nó chạm về, về miền immune defensive system nó về tiệt hay về miền là underlying illnesses đôi nhóm đôi ấy nó sẽ tầm miền này blood pressure diabetic ấy nè chân cả nà về ba nó máu khi mà dụ học sắp chiến ấy nhông ngọp ấy và dí học sắp chiến on đấy hả còn chẳng khi ông ai ngọp à không phải mình ngọp ấy nè còn là viên nó chỉ khe đi giờ viên nó chỉ nhẹ chlong nè tại vì ọt đăng đi vì phụ vì ọt chừ nữa chẳng ngọp mai ngọp ơ ngọp chi ta ngọp bộ chá chá bọn bọn cô ơi rần thuật đó nè hỏi lực ni lực ní nè mà đòi khai mị thổ nia nè mà đòi khai mị thổ nia nè nẹ đầy ngọp nâng kì chăm chăm chùm miệng bì khai mị bì khai công phẹ bì khai công phẹ bì khai mị nia mê xá bây khai nâng mà nu slap kì pra bịa bì mặt ngọp đời xa COVID đọc bằng buôn hay nâng COVID đọc bằng buôn related chẳng à chỉ nuôn mà nó slap nâng kì hộp COVID đọc bằng buôn COVID đọc bằng buôn related vẫn đọc trong khai mê xa nè kì chạp đám chụp rộp before kì reopening kì chụp rộp à COVID đọc bằng buôn related đây hay nà mùi tới mình tì bệt ở lâu kìa tùm nê chẳng hạn chẳng cái chụp rõ á chẳng à lời khi ông à lời ní dương châu đó khai mị thổ nìa ba American chlong hay ngọp bà ngọp nơi emergency room mà nâng COVID đậm buồn nế tại bà ngọp say say tiết kì ọt rõ chia COVID đậm buồn related đi nế mình tì pết với ọt rõ mình chia này vô bài đi mình tì pết với ọt rõ nế thế nhé đoàn chẳng tới á ngọp lực khảo ấy nâng dương ọt đăng tha ngọp bà màn đê à cô vật đọc một buôn ngọp nâng dương ọt đăng ngọp bà màn đê vân tái khi nhóm xoan này than tha ngọp cho em rai ngọp nơi ta ngọp ngọp ta chá chá nâng ngọp bì gì nế hay khmây nâng chlong là hốt bá sân là chỉ châu đo khai tổ la vệ chí ca thân nù à chỉ ngư nâng về nơi nông khuôn nâng về vay à immune system nâng đuôl kê sừng khâm tầm mà giang ấy vạ sàng tại khi ông mình đăng tha vạ sàng nâng mà giang mấy nè tạm bay tụp tốt bà mình nước chlòng hái chuôn ca tư vẻ chìa mà cha lục cài chật lục thắng bộ áo này ngọp mồm oi chắc à nè miên mê rục nâng nông khuôn nâng chuôn ca lúc become milder vì COVID đọc bằng buồn mến phân vì ọt ngọm bố vì khmê nhá vì ọt ngọm thân vì có chìa thôi
Vì phát thai là nó vì phát ấy nó có chia đó đề khuya là chẳng chia đó vì ăn ngọt á chẳng nè đây ngọt nó ngọt mà xa chẳng ta nè nè này vô bái thì tam đa là nó à trăm có tam đa là năng à bộ cái nạp phạm chia tay có tam đa là năng à trăm về sừng khâm ta về à chọp cho nó bán và sân về reopening hai sai được cách đà à nâng à, khai vị trí ca nâng cứ à trông chọp cho nó nế à trông chọp cho nó bà sân sai được cách đà là ồ chôm nay à cái nạp phạm chia tay về cầm phong tài chọp nâng nè vô bài để bỏ rõ mà nè gọt sạp nè à lâu nâng kì bàn bình chọc sọp bỏ rõ nâng hài à tích ni mà nư rộp liền nè màu tì krong Washington khi nhóm xoan này than thà tích kraui bộ nè nè vô bài Democrat nâng reassess reassessment này thầm ấy nâng vi tùm lại xa chết mây mà đoàn tiết thà ta kế nâng bần to dọc chúng ta bỏ rõ khám ai nâng chia nè dô bái rồi hốt đoàn khai với chữ cá hai kì ai chân nè chân nào rử tê bỏ sân bán cả nạp bạc bà chê bà tay dô lô khơi anh ta bồn dú sạch khám ai gọi thơ bà tạ cam chú mùi sạch so chú vên thơ bà tạ cam rùm khá nế là hốt đoàn khai với chữ cá miên bà giáo chả nâng kì thơ to tự tiệt chẳng chăm mơ là tất khảo nè cái bây giờ chụp nên ở Washington mà liền nè này nè anh kháng cái nạp phạm chiến này phần tái vì ngay đôi chừng ngay bỏ nó nghe lon tới nè Donald Trump quạt tránh sau này sạch hay quạt út tha à chùm nuôn unemployment rate vì ọt nguồn thân ngô đôi cường tục tề cái ban vì tùm lại tục tha employment rate vì mà pay phê rồi à lâu nâng it turn out à unemployment rate nâng vía 13.9 chẳng à trọng nâng dốt à ạ à, tra mà nữ ọt ca nghe thê đọc bay cho chồng buồn nâng chia đàm tốn hay quạt sài thá xã rõt ẩm rích ọt khôi khát ngôn tế mà nữ nâng miền ca nghe thơ chẳng mà nữ chánh thơ ca to tờ tiết sai tờ cách rừng băng chiền môn bà sân na chỉ xa thể nạ cho nằm rồi chưa tam sầm đây bỏ Donald Trump chăm nhầm lụi phép nè Donald Trump còn là dây nên còn có họ tê về chỉ rhetoric tê Donald Trump còn ập đắng tha sai để cách nâng về nguồn ngô bà nà tê tái đòi xa còn miễn tù lê unemployment rate nâng còn dốt ảnh nâng mà lòng xê chẳng ở vậy để quạt này dễ bị ngay bảo hoa nó có quạt của họ đây tại nơi khăn ông phê xa này vô bái kê ọt thà lại đây kê thà rhetorics bó sân bà quạt bằng chánh nơi xùm nôn vô hà xa quạt hai xa thê nạ cho nằm rịch nâng chưa hai vô tờ thơ ca với những bỏ lấy chạp đam vô tờ thơ ca nhá hay bà chê chôn mà chân nuôn đã ọt tờ thơ ba tờ cắm chạp đàm tờ lên mọt sầm mọt chạp đàm tờ lên mọt sầm mọt hay mà chân nuôn có chạp đàm bạc lan và con bạc lan tờ hay đòi xa state mùi mùi châu đol cái hào phase 2 opening reopening phun chân nhìn than chạp đàm đạc tục nơi kẻ ư restaurant ấy coi si coi ấy á bá sân á chia sự cam ở phía nâng về từ tám mốt rồi bỏ Donald Trump về sai từ cách chập đam vỡ anh nè na thứ ba từ cám mà nông chlon ruột ấy anh nó ngưỡng bọc kế tại anh nè chlon ruột là tây tiết việt đa bá sân á chia à chỉ nuôn nè đa vacation hay là tây mốt rồi mốt ấy chạy lôi chạy nâng chuyện ra anh chị anh em thưa ba trăm cam nó là trong chuyện này nào tái và sân chia anh em đa nó mới tích chia anh em thưa ba trăm cam à Biden chuyện này nào anh ấy là việc khi ông kết chẳng
Bị bố áo tè mà nút chạp đám đá bị khai mị thổ nia cả cả đá say ha nè canh nha tội lá khai với chạy cá mà nước bỏ cho nó ở trong à trong miền pleasure nè tại bà mà nước chân lột chạy cuông ngay na lược đầy là lư ấy sạch ấy anh nông ọt sợi trái sai tật cách ọt sợi đá à, Biden chứ hãy bà xua khi ông vinh xua ta ta khi ông kết thân để nào chứ nè nhầm đằng đây khi ông vị phía bàn là bàn đằng sẵn chất khi ông kết thân để nào chứ nè có ọt toàn bật đây vì bố vì ọt miên ong bà có vì ọt miên factual information for me to analyze. So I don't like to brag. Nhóm ọt chỗ chất như vậy. Như vậy còn là tranh khi ọt tới ọt miền hạt phó lê. Nó. Chẳng hãy bạn chỉ ngay bỏ hỏa nâng à cả tòm nâng về lòng xe hướng unemployment rate 13.9% nâng. Nó. Ồ. Hãy chụp ở tòm nâng xanh. Vậy bởi hướng nhóm này lụa đồ mình. Khi nhóm bằng rịt màu lụa đồ. Mơ chả ra cho nơi thân nó hãy riêng chăm sale promotion nó mình đây thật tật khẩu cháy à nà nhóm ai lụa bị đọp cho thảo bàn ấy nhóm thử lụa ấy nhóm thử đặt pla nơi hàng đam bây ở miền sale hãy rùm bưng tha mà nước chanh đá một phát một si một ách một nôm nơi store nhóm đam bấy ao về ô xì bán tình tâm khnề nâng khi ông sừng khâm mệt sừng khâm tha pliền nâng có chụp pliền đấy chạm đam cái đau khăng còn nó đau khăng chắc bị bắt sập pram từ cao sập degree mà nu sấy tắc mà nu thử mà si mà chóc đây là cái nông phum chung vinh cái lại nhom rô si về chạm đam sngút chôn để ọt miên cả đá nam chôn để ọt miên cho bạp tờ lốp khnê miên ca nghe thơ cắt smile cắt đam chơi ấy khá đó khnê ban ca nghe thơ mà tích bị phê à mối tầm bà lội cả lãnh đại bong bà ôn ọt nâng gọt mà trái cứ store khá nhầm store là biếp khá nhầm sở văn là vân ấy nâng dash in ấy nâng gọt thơ mà trái mùi hông hãy bong bà ôn nâng gọt mình sao trái ấy đi gọt mà phắc Red Bull phắc Monster ấy chăng nè số đây xem mình tái lập bọn để gọt chai trên cái gọt lên chân out gọt lên chân out gọt mà chạm xe phần năng gọt lên kino gọt mà lên chân out cao ấy anh ông khi nhóm ai rô xì bán tục tuấn bàn rô to tờ tiệt khởi nhé anh ông kháng khi nhóm nhóm kịch chăng nè bàn tay phần này khi nhóm kịch nơi kịch chăng cỏ trời mưa bà tạc cảm khá lạch bà tạc cảm nâng về rìa đà lạc mà đó vô đọc chạy sổ bàn tay ở lời ní thu trung tịch bố khang cả nạ bà chìa đọc tay kì ưa cả châu nhường bà tạc cảm chân kì mình ai nâng bàn to ôi bà tạc cảm nâng tư chì chào hà rôi chọc lòn bờ hăng xa bà nê bà mình chân việc khôi mục mọt kì đài chẳng nè nè dụ bái chạp đám ông vô ôi bà ta có nơi xin nghiêm nơi chung khá nế ôi bà ta có ạ hăng xà à nung chìa tùm rơi lọ đai nhá tùm rơi lọ đai đám bấy bán sọc tầng ọc khá nế tai nè bà ta cam ọt chai yê bái mà nước bà ta cam chán Donald Trump thay lẹ chân nào miền này thay ọt chọc chân nào bà nè chai chán à nâng à trọng chứ nè nè hai chùm bố khá nhóm nè chai chán à nâng khá nhóm bàn ruột ruột kháng phần này mục rồi bò bà nè bà tạ cam chán nhóm sai thôn thử đọ lối vô mà tục tuân mục rồi bò ôi bà tò ruột lột đọt lại chứ nàm miền này thà ruột nơi đòi khát hả anh không chẳng
Tại vậy cứ sắp tới nhận vô bài. Chẳng game bỏ Trump xây game bỏ cái nạp bạc xa thế à cái nạp bạc bây giờ tay sẵn mình đăng tha khang nà tờ khang nà thì cái nhóm buồn xuống áo sai tờ cách đà bộ sai tờ cách đá nhóm rồi sai tờ cách ớt đá nhóm tay sẵn nhá bộ nhóm ổ si pa pa ma ma nhóm tờ bưng ca lộ đô nó bỏ bốn hai câu vật đọc bằng bốn khi ông phải giác bằng tay ọt nồm một kì câu vật đọc bằng bốn tục ở bè lục chùi lụa đố nồm một à nâng khi ông nhá ờ chúng phố bọn bốn để ọt lụa đầu ca nghe nồm một à lấy nâng bọn bốn mà tết chết bằng bốn nổi chiêng mà bọn ấy ọt ấy gì tại việc ban được buôn khai ta hô buôn khai bong pha ôn tờ ca ca nghe vì ngay sọc bật chè mà chạm đô chai chai bật chai chai kênh chọc bỏ Amazon nhóm phê ôi phê chè nơi California đấy bạn vừa phê đó khi nhóm này nè cái nói bị ban bị nứt mơ tới thà ca chè nâng viên mình men trên nè bà tờ cam mà đọt chè khi nhóm o nè nhóm o nè tìm mùi khi ông ọt chăng áo ấy nẹ bạc cảm nâng tự bạc bò lường nâng tệ vì bố về khôi sở tệ ở rõm sai tự kịch tìm bí Amazon kì thà chạy khlang nâng vì impact vì ọt khlang đê nâng khi ông trệch ọ khi ông khơi nhà mà chạm đô chai chai kinh chọc bò Amazon chạy nhông phây á chạy nâng gửi vô ni á nó thế nè bồm mùi mau ngà bao hò bì khi ông á bạn là khi ông thấy mà nếu khi ông chẳng khi ông ở đây để chăm ao cái ruột nặng mà đó là đây hay cả na khi ông để giấy lái show ấy khi ông tay đã bỏ bùa mà nếu ao forward thinking ao miền là cái hai ta manner of forethought kết ở ngay ở ven khi ông bỏ bùa hôm nay với người kết ở ngay ở ven vì bùa cao bị dương ruộng tục với tình yêu đời xa sừng kềm dương kết clay tơ á dương kích khay tới khay tới á, ôi đời dương sợ bãi dương sóc chất sợ bãi, bộ bộ dương nước khay như dương bạ du, chẳng á, chẳng tê hàm rệt những khi tam đàn chẳng, khi tam đàn cục cái lại chẳng, bị pro ấy bị pro nhóm chưa mà nôm mà nẹt đại châu chất kịch biển à cột, I don't know, I'm not a successful guy, I am very poor, lowly educated, but I like to think into the future. Nhóm chưa mà nó riêng sâu chết đang tích tuổi chứ mà nó cây cỏ và cho chất kịch là nà cột I don't know nè vì cao hết mau chẳng bỏ bồn nè vì cao hết mau chẳng không cho chất kịch chẳng chẳng ở vay được khi ông mơ sự hiệp ca sổ bởi chứ khi ông mơ chẳng khi ông mơ chẳng à Trump về bưng ta lỡ cho rõn sai được cách ba mà nước ba tập cam chán à trầm lẽ lẽ ai ập cho ập nào đây nhé hỏi cho bà sân na chia trầm về uất rừng unemployment rate 13.9 nâng sẹp ta trái đòn ấy mà nước ba tập cam phong ấy phong sẹp ta bắt tay hàm rệt những việc ngọp play chứ việc miền mà nước ngọp play chứ ngọp chán mà bỏ lấy cái chụp thứ tay hai bỏ ổn cái bạ thứ tay hai state na để nơi miền program thứ tay bằng là federal government CDC ấy ắt sau chụp rung cả thứ tay hai mất bằng cái ắt chụp rung cả thứ tay vì bộ cái ắt chẳng ai sẽ thẻ tệ chlong về làng lươn bê bằng là ốc bẩm mà thà về chlong làng lươn hay với ngọp lươn mà sẽ ta mai mình bày đọc mơ nó lên phê mơ nè ấy chẳng à trăm miền chân ta mùi tục ấy cứ thử bốc ở mấy ở tranh vạ sáng bọn phụ ôn đăng đi vạ sáng ở đây chạy nẹ chlong cả đây mình chẳng cũng chờ lắm nè vạ sáng cái chạy bán tầm mình nuôi ở toàn chlong đàm bay bằng ca rô cô vật đọc phẩm buồn mình nước ta chlong hai ở miền chạy vạ sáng cả đây
bao sân mà nữ nâng vì chlong cô vật đọc bằng buồn hay chạm vạ sáng về become negative bàn tay mà nữ nâng nơi ta chữ cho mạch có à trom bằng ta lưu vạ sáng vì pro vì chỉ chất ta xa đôi khi ông chỉ miết nông lái sâu chẳng này vô bái cái kịch chẳng mà anh miền vạ sáng chạm ai bà chị chôn mình ban anh thử thư mạch ai bà chị chôn chưa tha a chìa à rưu ngọp nơi tới ngọp chlong nơi chlong bần thảo miền vạ sang nó là mấy chi psychology à trăm về chưa tha chnon tí pi nưng ai thưa ơi mà nước chài trong vô bài à trăm kết tật thưa mấy ơi mà nước chài yes à trăm viên mình men chỉ nẹt vô bài để về chỉ nẹt chỉ nuôi chẳng về thưa mấy ơi mà nước chài. When people spend, anh ông về chỗ này. Hả? Bọn phụ ông kết á. Bọn phụ ông mình toàn agree cho mỗi khi ông ấy. Bọn phụ ông có mình sọp đây. Bọn phụ ông kết mà. Hả? Đối sọp ngay, xin đại cho xài anh gọi thơ chẳng. Gọi đá xâm phốt ca than ấy tên ní tên nu ấy sọp cục. Đám bấy ơi mà nu. Miên cho na xài được cạch. Nơi bê cho mùi khá nha, lúc hôn sáng gọt cầm phong tài rộp lối mọc ốc bà thấm ca cực cực rộng xài tài cạch. Bà quạt cực cực rộng xài tài cạch bàn ở Campuchia. Cái nạp bạc bà chăng, đài lý tài bạc hỏi nơi sau xóm ràng xí, ớt ác lăng xê ấy, ôi hôn sáng miền bà nhà đi. Hun Sen will not having any problem as long as he can take charge of economy. Ba mình nữ ở miền ca nghe thơ có chủ nguồn mình ở massively, mình ở massive unemployment and make sure that Cambodia is free of COVID-19 at the same time. Cùng ở miền massive unemployment cả lại. Bởi lúc hôn xa anh còn trâu bàn à tuần này tí bì nâng xong rằng xì nì dây tam vật chú ở dì xe rây mà phây buôn mong có ọt miên thư ách ấy hôn xa anh bàn này. Ok nơi khăn ông khô khá ba lúc hôn xa anh á ông gặp hiếp khô xa nà đại cô ông trô cả nạp bạc bạc chế chuân này nâng rõ thái ba hôn xa anh á chỉ rương cài khá luôn này. Khi nhóm kết thả lộ hôn xa anh gọt vô chú bác nà cái này nâng à ổ nâng chìa à chê lạ tắc hay à cài khá luôn này nói khôn này nơi bếp đã ổn gặp hiếp quam bê lộ hôn xa anh khô xa nà nâng vô lạ khơi anh thả kệ bán chui lộ hôn xa anh ọt đê. Lô hôn xa anh còn ọt kết thả chú ý tế. Còn kết thả còn là tùm lăng đi. Còn là make noise. Bịa khám ai sẽ đạp tới với ọt bà rùa. Bạn là ọng khí. Bịa nâng vị trí miên đi. Bịa nâng là ọ đi. Còn tùm lăng. Ở vị thăng đi. Tại còn ọt bưng tới lưu ọng cập hiệp nâng. Ở chú ý ca bìa còn ấy tờ to va ấy. Chú mùi nâng nẹ nà đi ọt đi. Lô hôn xa anh còn squal nhu bái gọt cho ba. Chẳng hãy bàn bêl miền ở xoắn nâng gọt à cắt thở. Chẳng nói sao hư bỏ lụng hôn xa anh miền mình ọt đi. Tại vì tệ tôn lỡ bỏ sức tịp hiếp rịt chá. À nông gọt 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 bà rịt chá tới vì ọt bỏ sức tịp hiếp. À nông chẳng nói bỏ gọt sao hư. Tại ở quát mình vô là vô bài, lộ hôn sáng còn vô là vô bài. Anh ông ấy đại thư ở khi ông dễ bịa mà mặt ha. Sao khám ai tục chất hôn sáng này. Vì bố khám ai bà bạ cực cực rốn. Hãy bọn bà ông khá ọt. Ọt chỗ chất xâm đầy nâng nghe. Bọn bà ông khá quát. Chế đi là nhóm quát thác khi ông rô nâng nông sẵn cung dễ rây. Mạch bàn tử. Còn trô hôn sáng này hôn sáng cung mình đi. Hôn sáng là khó ấy chăng. Khi ông về. Dù khơi nhập tế Campuchia vừa bạc
vì bạn cướp cường là sập ngay nên ập toàn miền này Nam Mui ai cướp cường bờ tây Campuchia bàn tề hay bờ tây Campuchia trời thưa đầm na mùi mùi bố bờ chia chôn để rồi nơi con ông bờ tây Campuchia bờ chia chôn khmer nè quạt chập chưa kê nè hay có quạt chập lệch hay có quạt chập trệ ta al say có chập đây sai cái chập này chẳng mình ai nâng nè na từ a cắt a plem plem bàn anh ông chẳng chẳng lúc hôm sáng gặp bưng từ lưới sai được cái hãy cho atrom này bưng lưới sai được cái hãy cho bà nè này vô bài bưng lưới sai được cái mấy bạn cái nào bạn chết bà tay mình kết sai được cái nào bạn chết tay có kết sai được cái đấy bàn tay sai được cái cào bỏ cho nào Joe Biden còn kết tha thơ mách cả đau ai à trầm đùa khang bộ và chia đập tay thả chong đai à mách cả đau ai à trầm đùa đau kì miên chùm nưa tha khảo ý ca bỏ cho nào thái kì a chai lối đầm bấy ông ruôn xài tài cách àm rích ai đào bình nè anh đang chăng á anh đang để vô bay phải chia đập tay nữa so với những cái nào bạn chia tay cái kịch chẳng hay xua ta ta khi ông kịch chẳng mạch chỉ buộc cái nào bạn chia ăn miếng kịch chẳng mạch đi cái nào bạn chia tay cái miên là ca kịch bỏ kề chẳng nhóm mình bằng áp kia đi nè khi ông cả là sai tham mà nuốt mà chỉ nuốt thử thử khôi khan tập văn năng đi văn tay nạn bạc chia tay kì miên cô ca bọc kì kì miên cô ca bọc kì kì sóc chất ai khôi sai tới cách là hốt đó ngay bọc nào tại đó cao hồi bọc nào kì thở chai lôi kì thở thơ giang mách ai sai tới cách đà chia mình hủ chế bị sai tới cách nè chia mình hủ anh đang chẳng sóc na rồi sóc na sọc nát rồi sọc nát chẳng hiểu bạc chun bản năng nè nè nông lai show nè riêng heo bài á ta rốt bài sẵn ngày nay ăn miệng đá ta ná đấy nó bài á à, lời nâng toàn thơm hô phó này cô bùm cô xong mà phê tô xong ọ côn chìm hiệp lìa